Ӕстӕм февралӕй фӕстӕмӕ республикон клиникон рынчындон кусын райдайдзӕн нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ къуырийы дӕргъы пациентты нымӕц къаддӕр кӕны. Ковидниз йӕ тӕккӕ цырены куы уыд, уӕд-иу суткӕйы мгъуыдмӕ дзӕбӕхгӕнӕн донмӕ бахауд 110 адӕймаджы, ныртӕккӕ вӕййынц ӕртыны онг. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ, низджынты раивдзысты рынчындоны дыууӕуӕладзыгон бӕстыхаймӕ. Афтӕ ма эндокринологийы хайады бӕстыхаймӕ дӕр. Уый пандемийӕйы рӕстӕг ссис республикон клиникон рынчындоны филиал. Абоны бонмӕ рынчындоны инфекцион хайады ис 96 адӕймаджы, 40 та реанимацийы. Профили, которые были. Ковиды тыххӕй ӕндӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм кӕй аивтой, уыдон фӕстӕмӕ ӕрбынат кӕндзысты республикон клиникон рынчындоны. Цӕфты хайад, неврологион рынчынтӕ, кардиологон хайад ӕмӕ ӕндӕртӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзысты махмӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды цӕрджытӕм фӕсидын, цӕмӕй сӕхиуыл ма феууӕндой. Кӕд низ фӕсаст, уӕддӕр нырма тӕссаг у. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы санитарон домӕнтӕ. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикон клиникон рынчындон бахъуаджы рӕстӕг 36 сахаты ӕмгъуыдмӕ ногӕй цӕттӕ уыдзӕн ковидӕй рынчынты исынмӕ. Нӕ бон раздӕрау райсын уыдзӕн 880 адӕймаджы.